1,800 kaimahi tari kāwanatanga i mate ki te mahi i te kāinga i te rā nei, nā te whakapiri a ngā tāngata tiaki taiao i a rātou anō ki te kuaha ki te whare o te Manatū Hikina Whakatutuki. Ko ngā tāngata whakapōrearea nei i ahu mai i te rōpū e kīia nei ko Extinction Rebellion, ā, hei tā Eruera Rerekura, e kī ana ngā Māori o taua rōpū Kāore te kāwanatanga i te mahi nui ki te āta tiaki i ngā koiora taketake o tēnei whenua, kia kore ai rātou e korehāhā atu i te mata o te whenua. E aukatihia ana te kuaha ki te tari o Hikina Whakatutuki. Ko te tiaki i te taiao te take i porotu ai rātou. Kei te tangi rātou mō Papatuanuku. I te mea hei tā te rōpū Extinction Rebellion, kei te matemate haere te ao. Ki te mate ia, ko tātou tēnā. Pōmārie, nē, pōmārie, ka tuku tātou i a tātou ki te, ki te pō. Ki te Hawaiki nui, ki te Hawaiki roa, ki te Hawaiki pāmamao o ngā mātua tīpuna. Nā reira, kei te pīrangi tātou kia pērā? Ki au nei, kāore. Kāore, kāore tātou te iwi Māori i te whakaaro pērā. Hei tāna, nō te kāwanatanga te hē. Kāre e pai a rātou momo economic system, kāre i pai te capitalism, ka, ka, ka kohi pūtea nā te patu, nā te tāmi i ngā tangata me taiao, and kua mutu. Ko tērā te take ki te whakamahana i te ao, ko tērā te take ki te whakapōhara i ngā, i ā tātou whanaunga. He kaupapa whakahirahira tēnei ki a rātou. Kāore hoki he māharahara mō te whare herehere. Kare pai te here i te tangata erangi mena me whakahere rātou i a tātou ki te rongo, ki te tuku i a mātou kōrero ki te ao kei te pai. He mea iti ki te matenga o te ao. Hei tāna, kei roto i te ahurea Māori ngā rongoā. Me huri ngā tikanga, me hoki anō ki ngā tikanga a kui mā, a koro mā, ā, kia ora ai a Papatuanuku, ka tahi, ka rua, ka whai mai tā tāua te tangata, ā, ka ora hoki a tāua. Nā reira, ā, koirā tā, tā mātou totohe. Ahakoa i aukati rātou i ngā tiriti o Pōneke, kāore ēnei wāhine i te paku āwangawanga. Everybody has the right to say what they think. No comment, but pretty good music, so yeah. Te āhua nei e mārama ana te marea ki te take e porotu ai rātou. Kei te aro mai rātou ki tō tō tāua reo, ā, nā tikanga, ā, nā reira kei te, kei te titiro mai ki a tāua, ā, me te, me te, hei, kei a koutou te, te whakautu, kei a koutou te rongoā mō tēnei āhuatanga. Ki te kore tātou e tiaki i te taiao, mā wai atu? Iriwiri Rerikura, Te Karere.